Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Щӏыдодзэр ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэр. Шыкӏэпшынэ еуэкӏэм сабийхэр хуэзыгъасэ Гъукӏэ Замудин Мейкъуапэ щыщщ. Урысейм и сурэтыщӏхэм я союзым хэтщ. Абы иджы дыдэ къыдигъэкӏа тхылъым дыщыгуфӏыкӏкӏэрэ зыхуэдгъэзащ упщӏэ зыбжанэхэмкӏэ. Мы Шэрджэс щӏыналъэм ди къуэш, ди шыпхъу, ди нэхъыжь, ди нэхъыщӏэ исхэм зэкӏэ япэщӏыкӏэ сэлам есхыну сыхуей. Тхьэм гуфӏэгъуэкӏэ дызэхуигъазэ зэпыт. Иджы нобэ нэхъ ӏуэхушхуэ щыӏэкъым. Дэ ди лъэпкъым, ди нэхъыжьхэм къытхуагъэна мылъкур ди щӏэблэм хуэдгъэлэжьэну, къэкӏуэну зэманыр нэхъ дахэ хъуным. Аращи, мы сыт хуэдэ лъэныкъуэмкӏэ зыбгъазэми, ди нэхъыжьхэм дэ куэд тхуагъэна, дэ нобэ мы дунейм дытет дэ адыгэхэм тщӏэфар мащӏэ, уэри зы нарт пшыналъи зыхэдмылъхьа, зы адыгэши дунейм къытедмыгъэхьа, зы сэшхуи тхуэмыщӏа, дэнкӏэ умыплъэми, адыгэр зыгъэадыгар ди адэжьара. Ауэ абы къытхуагъэна мылъкур дэ дгъэлэжьэфмэ, мис ара дэ тлъэкӏынур. Аращи, сэ си щхьэкӏэ зи гугъу пщӏахэм мы тхылъыра нэхъ нобэ нэхъ лъагапӏэшхуэу сиӏэр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нобэ сабийр цӏыкӏуу ебгъажьэу ебгъэджэн хуей, бгъэсэн хуей, ар зэрыбгъэсэн ӏэмалхэр пщӏэн хуей. Иджы шыкӏэпшынэм и лъэныкъуэкӏэ мис мы тхылъыр абы епхауэ щытщи, тхылъыр зэхьэлӏар сыт жыпӏэмэ, тхылъыр ӏыхьищу зэхэлъщ япэрей ӏыхьэр, ар сабийр еджапӏэм зэребгъэджэныр, етӏуанэр апхуэдэ къабзэу шыкӏэпшынэ еуакӏэ зэзыгъэщӏэну хуейр еджэурэ, еплъурэ зригъэщӏэфыну щытщ. И абы нэмыщӏауэ гуадзэ сурэту, ноту, итӏанэ DVD диск и гъусэ апхуэдэ къабзэу уеплъурэ шыкӏэпшынэ еуакӏэ зэзыгъэщӏэнум зригъэщӏэфыну. Аращи, и бжыгъэкӏэ, мыр и бжыгъэм и гугъу сщӏын ипэкӏэ къыдэзгъэкӏар Адыгейм ди Министерствэ культурэращ, типографиеу Качество жыӏэу Мейкъуапэ дэтыра. Иджыикӏ зэрытлъэкӏкӏэ а нэхъ тхылъымпӏэ нэхъ дахэмкӏэ сабийхэм ягу ирихьыну, егъэджакӏуэхэм яфӏэфӏу къащтэну, дэлэжьэну апхуэдэу къыдэдгъэкӏауэ щыт. И бжыгъэкӏэ щитӏ къыдэдгъэкӏа, министерствэм къыдигъэкӏа, ауэ адыгэ щӏалэфӏу Бэрзэдж Убых и мылъку хилъхьэри щитху адыгэм ялъэӏэсыну жиӏэу къыдигъэкӏауэ щыт, ара зэрыщытыр. Аращи, нобэ еджапӏэхэм мы ӏуэхур езыхьэжьэну. Мис сэ сощӏэ Хьэбэз еджапӏэм сабийхэр щрагъаджэм сэ си ныбжьэгъуфӏу Ашыбокъуэ Азэмэт егъэлеяуэ адыгэ дунейпсо адыгэм шыкӏэпшынэ лъэзгъэӏэсу зыщӏу, еуакӏэмкӏи хуэӏэзэу, егъэджэнымкӏи пылъым апхуэдэ къабзэу мы фи лъэныкъуэмкӏэ щокӏуэкӏри, мы Сэ тхылъ стхар нэхъыбэу зэпхар пасэрей шыкӏэпшынэ бзэпситӏра, пасэрей бзэпситӏыр зэпхар уэрэдыжьыра, егъащӏэми адыгэхэм хьэщӏэщым а шыкӏэпшынэр ягъэбзэрабзэурэ уэрэдыжьым и гъусэурэ апхуэдэу дунейм тета. Аращи, сэ мы шыкӏэпшынэм нэхъыбэу сызэрыщыгугъыр адыгэ уэрэдыжьыр дунейм къытришэжыныра. Аращи, нобэ ар дэӏэпыкъуэгъушхуэ хуэхъуну солъытэ. Мыр апхуэдэ къару зэрыхэлъыр сэ сыуплъэкӏуауэ щытщ. Илъэс пщыкӏутху хуэдизкӏэ цӏыкӏухэм садэлажьэурэ, шыкӏэпшынауэхэри диӏэ хъуа, уэрэдыжьэри къыжаӏэу, мис фощӏэ жьур, уэрэдыжьэ къыжаӏэу, апхуэдэу щӏалэгъуалэр апхуэдэу хъуа, адыгэ уэрэдыжь къыжыӏэкӏэ хабзэхэр ящӏэу, Ахуэдэу ари диӏэ хъуа. Аращи, мыр ауэ сытми сытӏысу жыпӏам хэстхыкӏыу стха тхылъу щыткъым. Сэ къызыпысхар шыкӏэпшынауэ лӏыжьхэрэ абы я щӏэныгъэрэ, итӏанэ щӏэныгъэлэжьхэм абыхэми ари къыздэӏэпыкъурэ зыхэдгъэува. Тегъэщӏапӏэу сщӏахэр виолончелым, скрипкэм и гъэсэкӏэ ӏэмалхэр къэзгъэсэбэпу. Ар мы шыкӏэпшынэр а лъэпкъым щыщ, скрипкэ лъэпкъым щыщ, пшынэдэлъэм пшынэ зэщыхъуэкӏэ макъ къызэрагъэкӏ ӏэмэпсымэу щытщи, абы и хабзэри, шыкӏэпшынэ хабзэри зытохуэ. Аращи, зыуплъэкӏуа щӏэныгъэлэжьхэу, профессорхэу мес Соколовэ Аллэ, итӏанэ колледжым егъэджакӏуэу виолончелымкӏэ иригъаджэу Ромашкинэ Лариса Грачевна, абыхэм зэкӏэм яуплъэкӏущ абыми рецензиер къызатри, мыбыкӏэ зэребгъэджэфыныр и мыхьэнэр къраӏуэтыкӏри, абы къэралыр игъэгушхуэри, и мылъку тригъэкӏуадэри тхылъри къыдигъэкӏа. Аращи, фи еджапӏэхэм ялъэӏэсыну сыхуей, дапхуэдэу ар жыпӏэмэ, а ӏуэхум пылъхэр Министерство культурэрэ, абы я методкабинетрэ, абыхэм псынщӏэ-псынщӏэу хъыбар сагъащӏэмэ, абыхэм я бжыгъэ гуэр ялъэӏэсыфынущ. Замудин, мы уэ уи щӏэныгъэм хуэныкъуэ куэд щыӏэщ ди лъэныкъуэмкӏэ. Сыкърагъэблагъэм сэ си гуапэу си щӏэныгъэмкӏи садэгуэшэн, ауэ ауэдэ хъыбар щыӏэн хуеин хуей, итӏанэ абыхэми я къару иримыкъумэ, нэхъ лъагэӏуэу Министерствэ культурэми я къару халъхьэн хуей. Апхуэдэу щымыт хъумэ, еджапӏэхэм мыр зиужьыну щыткъым. Нобэ егъэлеяуэ мыхьэнэ иӏэ ӏуэрыӏуатэ къудамэхэр музыкэмкӏэ щыхурагъаджэ еджапӏэм къызыӏуахынымкӏэ адыгэ ӏуэрыӏуатэ къудамэхэр, фольклорное отделение жыхуэтӏэр, ар имыӏэ хъумэ, абы егъэджакӏуэр щӏэмыс, щымылажьэ хъумэ, а ӏуэхур пхуэгъэкӏуэтэну щыткъым. Аращи, сэ а щӏэныгъэ къыхэсхауэ сиӏэ, нобэ Мейкъуапэ апхуэдэу еджапӏэу сэ сыщылажьэ Лъэцэрыкъуэ Ким и цӏэ зезыхьэ еджапӏэм Илъэсиплӏ хъуауэ къызэӏутхауэ сабийхэм дыдолажьэ, сабий щэныкъуэ хуэдиз илъэсиплӏ хъуауэ дадолажьэ, щӏэныгъэшхуэи къыхэтха. Сэ сыкъакӏуэми, мыкӏи езы еджапӏэм егъэджакӏуэхэри мыбыхэм я дунейр зыхуэдэ, я лэжьэкӏэ сыт хуэдэ жаӏэу ӏуэху ящӏу щытмэ, дэри едгъэблэгъэфыну ди гуапэу дадэгуэшэн ди щӏэныгъэмкӏэ. Уэ Мейкъуапэ деж щебгъаджэ сабийхэм уи щӏэныгъэр дауэ ящтэрэ? Фӏы дыдэу ящтэ. Сабийр ар цӏыху хьэлэмэт, нэхъыжьым хилъхьэр бгъэдыхьэкӏэ къыхуигъуэтыфмэ, яфӏэфӏу къащтэну, ауэ ар умыгъуэтмэ, сабийми уи щӏыб къыпхуигъэзэну. Нобэ сабий ӏэзэ дыдэу мис мы нобэ сэ згъэсам Тхьэм къызитауэ Мишэ и пхъурылъху Гупсэ цӏыкӏу, мис Адыгейм сабий щэныкъуэ езгъаджэм, Зы щӏалэрэ Гупсэ цӏыкӏур нэхъ ӏэзэ дыдэу къыхэкӏа. И ещанэрей классым щоджэ, ауэ шыкӏэпшынэр и ныбжьым емылъытауэ игъэбзэрабзэу ӏэзэ дыдэ хъуа. Мис а цӏыкӏум и ӏэбакӏэ, и еуакӏэ, ар зэкӏэ флъагъумэ, ар нэрылъагъура нэхъыфӏыр. Мис ар сабийм къызэращтэр плъагъуну щытщ. Итӏанэ дэ зыхуэдгъэувыжыр шыкӏэпшынэм еуэн къудейкъым, иджыи къеуэу уэрэдыжьыр къыжиӏыфу. Иджыи гупым уэрэджыӏакӏуэхэм шыкӏэпшынэм къригъэкӏыу шыкӏэпшынэмкӏэ къадеуэфу. Мис апхуэдэу ар зэкӏэ хэтлъхьэфынра. Пасэрей шыкӏэпшынэм и дуней тетыкӏар зэрыщыту сабийхэм яхэтлъхьэныр. Аращи, фӏы дыдэ. Жьум и ӏуэхур дауэ щыт нобэкӏэ? Жьум и дунейр нобэ зэрыхъуар нэхъыбэу хэтар хэт Тыркум кӏуэжа, хэт къуажэм кӏуэжа. Иджыпсту зыщӏыпӏэ зекӏуэ дежьэн хъумэ, жьу жысӏэу сыджэмэ, аджэмкӏэ къокӏри къокӏуэри зыхохьэри дожьэ, зекӏуэ дожьэ. Ауэ иджыпсту жьу шырхэрэ иджыпсту дунейм къыдэкӏуэтейри, а цӏыкӏухэм зэзэмызэхэ дызэгъусэу ныбжь зиӏэхэмрэ а цӏыкӏухэм дызэгъусэу ӏуэху утыку дыкъохьэ. Псы. Цухэр бэдэдэ къыщахъу гущэ щхьэй, Псы цутхъур зыщамышхыхэ гущэри, Шъуи Фэдзы дэси, Ай, шъуи Фэдзы дэси. Атакъэр зи хьэкӏэ ныщ гущэуи, Гужьгъыщхьэр зи гущэрэхъ гущэри, Шъуи Лэшэпсыни, Ай, шъуи Лэшэпсыни. Картыхэр щызаблагъэчъы гущэмэ, Псы чъагъор щырагъэчъэхы гущэри, Шъуи Кощыхьабли, Ай, шъуи Кощыхьабли. Бэгъушъэ зыщытыратхъы гущэуи, Тхьаматэр зыщыратхъыхы гущэрэр, Еджэрыкъуаи, Ай, Еджэрыкъуаи. Фэзэнапэ шъузэлъытес гущэмэ, Соколов къэсмэ шъомэхы гущэри, Джыракъыежъи, Ай, Джыракъыежъи. Мэцӏэукӏаӏо шъукъыдэкӏых, Лӏыхэр аукӏы шъыдэхьажьых, Хьакӏэмзыежъи, Ай, Хьакӏэмзыежъэ. Чъыгэе дахэхэр къыщэкӏы гущэба, Пшъашъэхэр кӏыеуи зыщахьы гущэрэр, Хьакурынэхьабли, Ай, Хьакурынэхьабли. Тхьарыӏор зыщырагъабэ гущэуи, Куэныныбэр зыщырауты гущэрэр, Мамыхыгъэжъи, Ай, Мамыхыгъэжъи. Хьаджэхэр почтэкӏэ зэращэ гущэмэ, Арестантыбэхэр къыдащы гущэри, Хьатыгъужъыкъуаи, Ай, Хьатыгъужъыкъуаи. Натрыфыр бэдэдэу къагъэгъу гущэба, Къужъ гъугъэр джыбэкӏэ зэрахьэ гущэри, Къэбэхьаблэжъи, Ай, Къэбэхьаблэжъи. Къамылышъхьапэхэр къыщашӏы гущэба, Тучаныр щӏыфэкӏэ ахьыжьы гущэри, Пщыжъыхьаблэжъи, Ай, Пщыжъыхьаблэжъи. Лэгъупыр къызыщагъажъо гущэуи, Гупчэ пэӏожъыри къызыщажъуагъэр, Шъуи Улэпэжъи, Ай, шъуи Улэпэжъи. Шъхьарыгъум и бэри къагъэсты гущэба, Хьакӏэхэр чъыӏэми рестахьы гущэри, Джамбэчыежъи, Ай, Джамбэчыежъи. Лэущырхэр псырыкӏым къыщахъу гущэмэ, Шъузымэ ахъурэр зи хьакӏэ ныщыри, Шъуи Хьатикъуаи, Ай, шъуи Хьатикъуаи. Пэкӏо шъхьакӏуцӏыри къырашъу гущэмэ, Къужъ шъугъэм гъоури фагъаджэ гущэри, Адэмыежъи, Адэмыежъи. Хьарыпӏэр ацэмэ къадэщы гущэмэ, Цупщэр яӏэгу къыщэкӏы гущэба, Гъобэкъоежъи, Ай, Гъобэкъоежъи. Нартэжъы шыхэри щагъэпкӏы гущэмэ, пшъашъэхэм щагъэкӏыи гущэри, Асэкъэлаи, ой, Асэкъэлаи. Хьэлэгъунэ къуажэр щатыгъу гущэмэ, чэтгъуэлъхьэ кӏэнкӏэкӏэ щэбзаджэ гущэхи, Пэнэжьыкъуаи, Пэнэжьыкъуаи. Кхъужь унэм картыми къыщэшӏэ гущэхи, Шыбжиикъуэ щхьэлыри къытырашӏахьэ, Нэшъукъоежъи, ай, Нэшъукъоежъи. Янысэхэр жэпкъыми кӏэуцо гущэмэ, цу уцуагъэм бэщыкӏэ езауэ гущэхи, Джэджэхьаблэжъи, ай, Джэджэхьаблэжъи. Яхьэхэр жъуагъуэми яхьакъу гущэмэ, яныуэ жэпкъыми рекӏуэкӏы гущэри, Тэуехьабли, Тэуехьабли. Лэучэцӏыр бгъэкӏэ зэрахьэ гущэмэ, псыцухъо дахьэрэр акъузы гущэба, Къунчыкъуэхьабли. Сосрыкъуэ и уэрэдыр мис псалъэм папщӏэ Гъуагъуэ Дамир къыхедзэри, шыкӏэпшынэжьыр къеудэ нэхъыжьым жьыу къыдэтщӏу, и дыдежьу. Гупсэ Ашэмэз и уэрэдыр хуэдэ къабзэу къыхедзэри дэ дыдежьу. Абы егъэлеяуэ и фӏагъэшхуэ къокӏуэ, сабийр мэгушхуэ, итӏанэ езыми и закъуэ утыку къихьэмэ мыукӏыту, тегушхуауэ апхуэдэ уэрэдыр къыжиӏэнкӏэ. Аращи, жьум и дунейр ара, итӏанэ апхуэдэ ӏуэхухэр къэралым къыщыбдримыгъащтэм ди, мис жьур къэралым къыдригъэщтэхукӏэ нэхъ жану утыку дита, ауэ сызэрыхуей дыдэм хуэдэу зекӏуахэкъым. Жьур иумыгъэужьыхуу, ахуэдэ мысту умыщӏу пӏыгъын хуея, ӏэщӏумыгъэкӏыу ар жылапхъэу щыта. Ауэ сэ зэрыхуей дыдэм хуэдэу къызэмыдаӏуэрэ зэрыхъуам хуэдэу хъуа. Аращи, нобэ щӏалэ жьум хэтар езыр-езыру мэлажьэ, дэ зыхуэдгъэувыжа къалэныр абыхэм ягъэзащӏэ. Мис Нэгуэрокъуэ Казбек псалъэм папщӏэ Хьэкурынэхьэблэ щыщ нэгъэсауэ ӏэзэ дыдэ хъуар. Иджыикӏ культурэм, районым и отдел культурэм и тхьэмадэм и гуэдзу щытщ. Аращи, ар дэнкӏи ирагъэблагъэу къамылымкӏи ӏэзэ, шыкӏэпшынэмкӏи ӏэзэ, уэрэдыжь къыхэдзэнкӏи ӏэзэ, иджыикӏ егъэджакӏуи хъуфыну апхуэдэ щӏалэ. Мыдрей щӏалэхэр Нэгъуей Заур псалъэм папщӏэ Ощад жиӏэу къалэм зыхиша зы гупышхуи, абы и къамылапщэу уэрэджыӏакӏуэу апхуэдэу хыхьа. Мыдрей щӏалэхэри Тыркум кӏуэжахэми гуп цӏыкӏухэр зыхашэ щӏалэгъуалэр Интернетымкӏэ уеплъым болъагъу абы я дунейри. Сытми, ахэр нобэ егъэджакӏуэ хъуахэр. Езыхэми къыжаӏэ, егъэджакӏуи хъуа. Мис куэд мыщӏэу Налшык Сэралъп Мадинэ и арт-центрым драгъэблагъэри, абдеж лъэтегъэувэ щытщӏа уэрэдыжьхэри, тхылъхэри, мыстымикӏ музейми сурэт къэгъэлъэгъуапӏэми апхуэдэу щытщӏа дызэгъусэу. Мис апхуэдэурэ и чэзу къыщысым де Тхьэм и унафэкӏэ дызэрырегъуэтри, ауэдурэ дызэхыхьурэ долажьэ. ӏуэхур хыфӏэддзакъым, долажьэ. Ауэ лэжьэкӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ хъуа. А, итӏанэ куэд мыщӏэу дыхэлэжьа Россием и фольклорный союзым зыхиша япэ дыдэ фестиваль, лъэпкъ пшыналъэхэм я фестиваль. Япэрей фестиваль, ар Кисловодск щекӏуэкӏа, арати, абы абыи уасэшхуэ хуащӏа. Дэ аутентикэ пасэрей хьэщӏэщ къыжыӏэкӏыу къызэрыжытӏэр. Дэ клубнэ, самодеятельнэ къыжыӏэкӏыу къыжытӏэкъым, дэ ди нэхъыжьым къызэрыжаӏэу щытам хуэдэ. Ара нобэ нэхъ уаси зиӏэр. Аращи, мис апхуэдэ лъэныкъуэхэмкӏэ апхуэдэ ӏуэхущӏакӏэу дунейм дытет. Замудин, дяпэкӏэ сытым уелэжьыну зыбгъэхьэзыррэ? Тхылъ шыкӏэпшынэ еуакӏэ зэбгъэщӏэну къыдэдгъэкӏа, ауэ шыкӏэпшынэхэр щыӏэкъым. Цӏыхухэр щӏалэгъуалэ хуей шыкӏэпшынэхэр ауэдэу гъуэтыгъуей. Пэж, Азэмэти ӏэзэ дыдэу ещӏ, ауэ и закъуэ. Абы зэкӏэ хуригъэкъуркъым. Аращи, шыкӏэпшынэ щӏыкӏэ тхылъ согъэхьэзыр. Ар зы. Етӏуанэрауэ атлас, адыгэ шыкӏэпшынэм ехьэлӏауэ атлас согъэхьэзыр. Абы хыхьэнущ бзищ щытыну, адыгэбзэ, урысыбзэ, инджылызыбзэ. Абы хыхьэну зэкӏэ шыкӏэпшынэу дунейм нобэ къытенар, шыкӏэпшынауэхэм я сурэтхэр, итӏанэ шыкӏэпшынауэ шыкӏэпшынауэр хэту джэгуакӏуэ гупхэр, ансамбль жыхуэтӏэхэр. Мис апхуэдэу ари согъэхьэзыр. А щы зэрыгъуэту дунейм къытехьэмэ, абы щыгъуэ гъэщӏэгъуэн дыдэ хъуфыну. Егъэджакӏуэхэм щхьэкӏи, мыдэкӏэ тхыдэм дэлажьэхэми, сытми аращ сызыпылъари. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ лъэпкъым и ӏуэхузехьэхэм захуэбгъэзэнт? Ар гугъущ зыгуэрым зыхуэбгъазэу уэ мыпхуэдэу узекӏуэн хуей жыпӏэну. Ауэ зы къыжыӏэн хуейр, дэ мы ди ӏуэрыӏуатэр, мылъкуу ди нэхъыжьым къагъэнар ар ди псэ гъуэмылэра. Цӏыхур Лы ишх къудейкӏэ е щӏакхъуэ ишх къудейкӏэ хъукъым. Псэ, псэм гъуэмылэ имыӏэ хъумэ, жыжьэ нэсыркъым. Лъэпкъри жыжьэ нэсым, псори ӏэпохур, и бзи, и хабзи, нэгъуэщӏ мэхъур. Аращи, сэ жысӏэфынур сыт? А тхьэмадэ зэрыхъунур хъуа? Ар абыхэм бгъэсэжыфыну сыту щыткъым. Ауэ нобэ щӏэблэра дэ дыздэлэжьэн хуейр. Ди щӏэныгъэлэжьхэм тхылъ ӏэджи ятха. Куэдым ятхар щӏэблэм нэсыркъым. Псалъэм папщӏэ къыдэгъэкӏын хуей тхылъыр, абыкӏэ зыщӏагъэкъуэнымкӏэ. Итӏанэ еджапӏэ щыӏэу щытмэ, а еджапӏэм сабийхэм ягу къызэрыдрашеинымкӏэ зыщӏагъэкъуэн хуей. Сэ сщӏэрэ ӏуэхугъуэ ӏэджи щыӏэщ, ар апхуэдэу занщӏэу зызымыс гуэр жыпӏэну узэрызекӏуэн хуей ӏэмалыр къыжыӏэгъуейуэ щытщ. Аращи, зы къыбгурыӏуэу, псэм зэригъуэмылэр къыбгурыӏуэу, уи лъэпкъ ухуэлажьэмэ, ара зэрыплъэкӏкӏэ. Узэкъуэту узэдэлажьэмэ, зыр зым жиӏэр зыхэпхыфмэ, абы ара зэрыхъур. Куэди хъукъым ар. Егъэджакӏуэм жиӏэр зыхэпхымэ, утхьэмадэмэ, абы зыщӏэбгъэкъуэфмэ, зэфӏэкӏа, сэ сщӏэрэ, искусствэм и лэжьакӏуэм апхуэдэ къабзэу зыщӏэбгъэкъуэфмэ. Ауэ нобэ абыхэми ари зэвыпӏэхэм ярытэ, ари щхьэхуит дыдэу щыткъым, уэ зэрыжыпӏэм хуэдэу ари зекӏуэну. Аращи, сэ Тхьэм селъэӏурэ абыхэми зэфӏэкӏ Тхьэм къаритыну, мыдрей щхьэж и ӏэнатӏэ зыӏутым и псэри и акъылрэ хилъхьэу, къабзэныгъэ хэлъу, апхуэдэу дахэу хилъхьэу, апхуэдэу лажьэу щытмэ, ар ирикъуну щыт. Тхьэ уигъэпсэу, Замудин, зэман къэбгъуэту укъызэрыдэпсэлъам папщӏэ, къыдэдэӏуахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ си псэлъэгъуар Урысейм и сурэтыщӏхэм я союзым хэт Гъукӏэ Замудинщ. Фэ федэӏуащ ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.